erum velkomin í partí og þetta er Game TV. Hér spilum við leiki sem eru já, henta vel í öll partí. Við erum hérna þrjú að spila og þessu er leikurinn Overcooked. Þetta par sem situr við hliðina á mér er búið að spila þetta hérna. Fátt meira spennandi sem gerist þeirra sambandi. En hvað er að gerast hérna? Þetta er Overcooked, maður kokkur, hvað er að gerast? Talaðu gegnum þetta. Það er risastór svona meatball. Það fara að eyðileggja heiminn. Já. Og til að halda hann fyrst rólegan, þá verður maður að gefa hann varða. Ok, og maður, við erum þrjú að spila, geta fjóri spilað í einu og þetta er svona eldhús og fólk, þetta er svona co-op leikur. Já, það, veist, við ákveðum bara hluturkinn okkar inn í eldhúsinu. Og við veljum öllum að koka. Já. Og, já. Af þú stelpan. Óvert, sorry, ég skal vera black man. Ok, og? Þú ert X, let's go. Ok. Let's go. Gerum við það. Og það er semast fjór getur spilað, það er þetta splitta eins og sjá hérna, splitta hérna upp einu stýripinna, þannig að tveir getur verið með einn pinna, það er ekki margi pinnar á heimilinu. Heyrðu, nú ætlum við að láta vaða. Ok. Og við erum mættið hérna í eldhúsið, ég er hver. Uppi vinstra með þessari pöntunina, já. Farðu þið frá bara. Hérna er komið með eitthvað? Já. Þú þarft að fara með og þarft að choppa. Já. Þú getur ekki bara setta það hér. Ég er þess að segja það. Hættu þessu maður. Hvað er að gera? Hættu. Kottum chop. Ég ætla að koma með það. Já, setta þessu. Óný, hvað er hvað að gera því? Við þurfum eitthvað viðbót. Já, ég setti. Hvað er lögur? Ég er að choppa núna. Þú ert bara, þú ert bara að hlaupa fram og tilbaka. Er ég ekkert að nýtast því svo eldur? Nei. Af hverju, hérna sjá því, ó, hver er að skera núna? Búm, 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 búm. Og ég fara með þetta, hérna, taktu það. Innilega useless. Hérna, hei, ég er að skera lauk. Taktu diskur og fara með þeim. Ó, ég er bara að tárast. Ok, þú ítir. Nei, af hverju hendur þessi ekki hún í pottinn? Ég var að setja á disk, sko. Hvað mögum slaka á núna? Dirty plates, hvað eru glíma? Þrýðu diskana hana, gerðu ykkur gang. Hérna. Það er seinn diskur! Nú, já, skýtadisk. Já. Hérna. Já, farðu með vaskinn. Farðu hérna, farðu í vaskinn. Já. Það farðu alveg með þessa nýfa hérna. Eru ég að, sérðu því ég að vasku? Já. Tjók, hvað er gott. Loksins fast við eitthvað sem maður getur gert. Já, þetta er rosalegt. Þeir eru, hvað hafa ég gera? Já. Ólafur, þetta er diskinn. Ég er að skera. Þú taktu bara diskinn. Ég veist ég ekki að vera að fá þetta upplýtt inn í þessu eldhúsi. Hvað er þetta ekki pizza? Er þetta óhreinn diskur? Nei, þetta er óhreinn diskur. Þetta er óhreinn, hvað er þetta að fá? Ég er að þrýfa diskinn. Þú ert. Á ég að fara með þetta á færibandi hérna? Já, takk. Sjáu þið hvað ég er að bera fram matinn? Vó. Nei, ég veit þið. Þrjár ánægð með mig. Það eru þrjár pantanar að bíja eftir okkur, sko. Ég veit að hvað ég gera hér. Hei, að diskur Ólafur. Já. Hvað ertu að reyna að gera? Þú ert ekki að taka pottinn. Ert þú með pottinn? Já. Er ég bara með diskana? Já. Vá, frábært að fá þetta hlutverk. Bara takk kælega fyrir. Ha. Ég er bara frábært ef því að ég er ógeðslega glaður að ég búi ekki með ykkur, sko. Þú byrjar. Ég er að setja í pottinn. Hefði það var byrjun? Hefði það diskur? Hefði það Pétur Pottur? Ólafur hafði diskur. Ekki snert á pottin. Nei, þetta er ekki snert á pottin. Ég hefði þetta rátt fram, það er hryggilega að hefði það diskur. Já. Og hljóðum við ekki vita diskur. Það er eina sem þú ert að hugsa. Það er eina sem þú ert að hugsa. Nei, líka vaskar. Hvað er það meira onions? Er það hérna? Jesús. Sett á diskinn. Já, þú mátt choppa Hliðan á pottinu, ég er að stilta þetta leiði, skilvík. Ég er að vinna með ykkur hérna. Choppa þér. Sérðu? Choppa þér. Serve. Choppa þér. Hvað ég gera með diskinn? Já, ég er að choppa. Þú ert ekki búin að þrýfa, þú settir hann bara í vaskinn. Þetta er ekki uppþátt af þér, sko. Það er ekki búin að þrýfa hann. Af hverju? Ha? Ég get ég að það. Þetta er alltaf, hvað? Þrjár stjörnum? Við fengum þrjár stjörnum, já. Það tróði þessu þremur stjörnum bara það sem sólinn skýr ekki, sko. Ég meina ekki allt er þetta bara ekki hægt. Ekki þér að þakka, sko. Sérðu, kemur nýr kokkur og allt, þetta er allt í mínu boði hérna. Er eitthvað, ef hann prófa eitt borið við þetta? Eitt af, Kannski farið. Værið til að vera hann skýrari hvað ég á að gera þetta? Þrýfa diskinn? Þrýfa diskinn er eina. Það var líka einu sem ég gerði því. Það er líka einu sem átt að gera. Okay. Samt var einn bara skýtur í... Hvað fyrir voru þá kvartstundum er allan tíma? Af því hann var í vaskinum og þú gerðir bara ekki neitt. Nei, ég meina ég hent honum í vaskin. Þú veist, ég var bara svo 14 ára úlingur, ég hent honum bara í vaskin. Og vonaði það besta. Heyrðu, ítt á X eða... Heyrðu, ok.
Oh, þetta er aldrei góðu leikur samt sko. Við geggjað leikur. Ok, hver ætlar að vera yfir? Ok, nú... Hver er yfir? Nei, þú ert einn hinum mig. Nei! Og hvað var ég að gera? Ok, þú ert að taka þetta á chat. Nei, ekki taka tómandi, við þurfum ekki tómata. Nú? Nei, við þurfum ekki. Og hverju þurfum að tómata? Og það stendur þarna? Það er upp í vinstar með það sem við erum að gera. Og hvað er þá Hvernig? Hvað með þetta er það upp? Verið þeir eru bara fyrir mér þetta? Dóna, er þið grínast eða? Er eitthvað diskóð? Hvað er þið frá? Herðu, hvað á hverju ég fæ ekki að gera neitt hérna? Hvað á hverju ég ekki að gera neitt? Settu pott, nei. Það börnum er að tóma. Settu, herðu, hvað, herðu nei á hverju íttir mig frá brettinu? Ef ég er ekki að hitta brettinu. Jó, hérna, ég hitta brettinu. Var ekki að bera lauka? Það er lauku komin, herru það, ég er að bera þetta fram. Þeir eru þrjá tómata núna, sko. Akkur er tómata með gátt fyrir. Akkur er þrjá tómata. Hvað eru tómata? Fólk mægi minn, ég er að tárast, sko. Akkur er tómata eða? Hérna, það er tómatur. Hérna, tómatur. Herru, það er alltaf stikna hérna. Herru, það er ofið diskun. Herru, hvað er nokkur? Nei, alveg. Ég skal fara í diskinn. Ó, ég get ekki. Ó, akkur er poturinn hérna. Herru, ekki fara fyrir, stýðu þessu eldhúsi hérna, ég þarf að koma hérna. Akkur er settur poturinn út á götu. Af því að það var upphrópunarmerki. Akkur, hvað er upphrópunarmerki hérna? Ægir maginn, ég get ekki. Það er að kvikna henni í. Hvað er að ykkur, sindi, nei, ég þarf. Ég er að fara að hérna. Ég get ekki að það. Ég get ekki að það. Það er að kvikna báð meginn. Oh my god, ég vil ekki tala. Býði, farið frá, ég er hérna að stökkutæki. Hvað er að gera þetta með hennar bótt? Hvað er þetta eldmerkið þetta? Hvað er diskur? Það er ólítið, þetta með hendunum í hérna. Hérna, ég held þessi bara að búa hjá. Nei, hendum út, við hefum það tvær myndir, sko. Henda þessu, ég er búin að henda þessu. Ok. Í rusli á, henda þessu. Fljótt, hvað erum við að láta að gera? Hvað erum við að gera? Ok, við þurfum að setja tjápa tómat. Hérna lögur. Hvað er lög? Já, tjápa tómat og fucking lög. Takk fyrir tómat. Ekki komið yfir. Farðu! Hérna, hvað, ég þarf að fá lög. Nei, þú þarf ekki lög. Takk fyrir tómat. Af hvernig að setja lög og tómat saman í bótt? Hvað er það kýrfinni? Þetta er það leiðinu! Já, herri, ég er alveg að... Hérna er tómatur. Þú er að hendur sér núna þar ég hendur sér. Oh my god, tjoppa þetta sentið í tómatubotinn. Ég er í vandræði með að hitta á þetta skurðabrettið þarna. Ég seti þrjá í. Já, leiðu þessu... Já, ok, nei, en ég er leiðu þessu eldast. Hérna, hvað gerir ég svo? Sett á diskinn eða? Á diskinn minn? Já, á diskinn. Lamba kjöð. Hérna. Á diskinn minn. Hérna? Hættu! Einbeittu þér! Já, erum við þig. Ekki setja pottum þetta göttu! Jú, ég er bara að bera þetta fram. Ég er að fá stig hérna. Af hverju þetta setja pottum þetta göttu? Því ég þurfti bara hérna bera þetta fram. Oh my god. Ég get ekki anda, sko. Hreitt diskur á það. Það er tómata. Hvað er þetta? Sett hann. Ha? Hei, það er óhreitt diskur. Það er að choppa. Það er óhreitt diskur. Það er óhreitt diskur. Ég þarf ég að taka diskinn. Nei, ég er alltaf, já. Ég skal taka, þú ert fólum sem aðeins. Hvað er poturinn? Hann er kominn. Hvað er diskurinn? Hvað er poturinn? Hvað er heimdiskurinn? Hvað er heimdiskurinn? Hann er á. Hvað er heimdiskurinn? Hérna. Hérna, hérna. Sett hann á. Já. Ég er að reyna elda hérna. Settu pottur. Ættu það pottur þessu göttu, hvað það gera? Ég var að taka diskinn. Á hvernig? Hvað ertu að gera? Þú ert að fara út úr leiknum. Jó, ítt á ring. Hvað er það að gera? Það er aftur kveikt með í Ólafur. Nei! Nei, ó, hvað er hljóður slökkutæki núna þegar maður þarf að því halda? Það er það. Þú gekkst frá því að pottur þetta göttu. Er þið, ok, það er frá. Nei, með It's my party, cry if I want to. Er þetta, ó, nei, hvað, með þetta lauk? Hætt. Af hverju enginn í byrðargeimstunni þetta? Settu lauk á, hérna? Choppa hann bara sjálfur. Já, ég ger þetta sjálfur, ég treyst ykkur ekki lengur. Jú, ég treyst ykkur ekki. Oh my god, leiðu þess að eldast. Já, þetta er eldast núna. Komum við með disk. Það reina er diskur þarna. Já, býttu, reyna disk. Dísa, sko, við erum 50 stíg. Er það lélegt eða? Við þurfum 200 til að vinna einn í stjörnu. Ég nefnir, hvað, í alveg, eru þið bæði að kenna mér um þetta? Já. Þú ert von, af hverju hendur þetta pottinn mútið að götu? Við þið, er ég bara von menn army bakum, hérna, eins og ekki? Eru þið bara, er þetta bara tveira mútið öllum með það? Jesus Christ. Mér líður bara svo Phil Collins að gerist á loðast. Ég vil ekki spila hennar leik aftur með þér. En ég mæli með þessu í partí, bara það sem ég er ekki. Þannig að bara sorry. Þú átti bara að sjá ángríns að þrýfa diskana. Þetta er diskið sem ég hef spilað þetta. Þið eru búin að spila þetta endalaust. Nei, ekki endalaust. Þetta er ekki flókið, sko. Þú veist, ég hef ekki stíðin í eldhús bara ævinni, sko. Jesus. Og það sést það ekki. Nú.
Það voru matur í þetta, er alltaf hrikalegt vona. Ah, hvað þetta, þetta svo vont. Ég sko, ég hágrét sko. Já, ég veit, það laukurinn. Þú veist, það laukurinn. Herri, það allavega, ég get mælt með þessu partyleik, bara með einhverjum öðrum enni hund. Ég mælt 100% með þessu leik. Þið eru bara að skamma með þessu hund hérna. Já, þú ert gagnslaus. En hérna, þetta er góður leikur, ég erum að bara að spila þetta meira. Þetta er leikurinn Overcooked, það geta fjóru spilað, partyleikur. Þetta er partyvaktin hérna í Game Team. Partyvaktin. Það eru tökum fyrir. Helstu partyleikina, eru þið til í það? Já, let's go. Ok, eru þið til að spila meira með mér? Nei, bæs. Ég er að skýra hérna, er ekki ananas hérna, er ekki það? Bæ. Minn almáttur, það er þetta í partyni þetta.